Оповім ти байку. Байкы Русинів і інчых народів. Част перша. Іде бобо. Іде бобо, не знат кады, мусит іти тады, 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 тады. Жыва вода. Даўно, даўно тому в маленькым селі мешкала бідна вдова з трьома сынами. Найстаршый з них был барз сильный, знал ся добрі быти і ничого ся не боял. Середній сын чытал дуже книжок, был барз мудрый і розважный. Наймолодшый сын Ваньо ничым ся не выріжнял, ґаздувал так, як колиси його няньо. Не мал часу ани на науку, ани на биткы. Селяне, а і братя помітали Ваньом і звали го Бортачком. Єдного дня вдова тяжко захворіла і жадны лікарства їй не помагали. Миняли дни, але не приходила до себе. Сынове пішли до найстаршого жытеля села, котрый мешкал на краю ліса. Поклонили ся му низко і попросили. Поможте нам, діду! Поїдьте де глядати живой воды, нашы мама вмирают! Крикнул наймолодшый сын. Чародійне джерело живой воды бє на Суботній горі під бесідуючым деревом, на котрым сідит зачаруваный сокіл. Тот, хто там піде, мусит вернути в протягу семох дни. По дорозі не вільно ся ани раз обізрити, бо хто ся посмотрит дозаду, одраз замінит ся в камін. Не вільно тіж нигде вбік зойти. Братя горячо подякували за раду, вернули до хыжы і зачали думати, хто піде глядати живой воды. Я єм барз сильный, зато пораджу си найліпше. Повіл найстаршый брат. Взял зо собом топір, попращал ся з родином і рушыл на Суботню гору. Якым він єст геройом? Захоплял ся середній брат. А што буде, як собі не даст рады? Ід, бортачку дурбачку, чом бы собі мал не дати рады? Штоден братя смотрили на пут, ждали брата з живом водом. Але перешло сім дни, а він не вертал. Пропал деси без вісти. Што робиме? Звідал ся Ваньо. Як люде бесідуют, же жыва вода вертат здоровля, то так мусит быти. Повіл середній брат і рішыл, же тепер він піде на Суботню гору. Нашому брату мусіло ся штоси притрафити. Але я собі дам раду. А може я піду, а ты ся лишыш з нашом мамком? Несміло звідал ся Ваньо, але середній брат лем ся засміял. До того треба розуму, а ты го не маш. Середній брат взял зо собом вчены книгы і кропило, жебы чорта з дорогы зогнати. Пак попращал ся з рідныма і рушыл в дорогу. Миняли дни і ночы, прошол тыжден, а брата не было видно. Ваньо штоден выходил на пут. Смотрил, ци не надходят старшы братя, але никого не было. В кінци сам выбрал ся в дорогу. Взял зо собом кавалец хліба і заострену косу і рушыл в дорогу. Мушу уратувати братів і оздоровити маму. Ішол през цілый ден густым лісом, аж дотер під Суботню гору. Станул, задер голову, але гора была така строма і высока, же не было видно єй вершка. Ваньо збыхнул тихічко і зачал выходити на гору. Нараз Під ногами вчув сичаня змиї, котра фурт за ним повзла. Але хлопчиско не звертав на ню увагы. Затиснув зубы і ішов далі. Нараз змия зникнула медже каменями. Ланьо подякував Богу за ратунок і, молячи ся, пішов далі. Гей, гей, де йдеш, хлопче? Вчув за собом голос. Уж мав ся одвернути, але здогадав ся, же не вільно му того робити, і, не звертаючи на нич увагы, ішов далі. Но чом не одповідаш? Зас вчув голос, але й тепер ся не одвернув. Товды чловек з рогами на голові догнав го і выпередив. Де йдеш? По живу воду, для мамы. Я тіж іду по воду. Поспод вправо. Яка выгідна дорога. Ходь, підеме разом. Наймолодшый брат пізрив вправо, де нараз появила ся выгідна стежка, без каменів і тернів. Мав уж тамады іти, але припомнув собі слова діда, же не вільно му сходити з дорогы. Ідь собі сам, я буду ішов так, як дотепер. По тых словах дальше пняв ся вгору. А, най тя лихо! Вчув і подорожный з рогами нараз зникнув. Ланьо поняв, же то чорт, котрый хтів го звести з дорогы, до злого нахварити, і од той поры не звертав уж увагы ани на крикы, ани на терні, ани на камені. Лем спинав ся вгору, як лем найскорше міг. Під вершком Суботньой горы з печеры выскочила несподівані велика і страшна веретурниця. Станула на задніх лабах і скочила до хлопця. Ланьо не встрашив ся звіра і оборонив ся свойом косом. Пак підышов до бесідуючого дерева, а оно казало му одломити галузку і намочити єй в живій воді. З дерева злетів сокіл з дзбанком в дзюбі, черпнув воды з джерельця і подав єй хлопчискови. Наймолодшый брат сходив з Суботньой горы з дзбанком полным живой воды і галузком урваном з бесідуючого дерева. Все, коли замочив галузку в воді і покропив ньом камені, котры лежали при пути, скалы заміняли ся в люди, котры прибували дотерти до зачаруваного джерела. Два великы камені замінили ся в старшых братів Ланя. Оба підышли до наймолодшого брата і дякували му за спасіня. Троє братя вернули до хыжы, де лежала їх хвора мати. Наймолодшый покропив єй живом водом і одраз стала з постелі міцна і здорова. Заганьбили ся старшы братя, же сміяли ся з Ланя. Перепросили го і міцно выстискали. Пак довго жили вшыткы разом в згоді і пошані.